Nauntog yung uso. Kasi mali ang paglingon. Kawawa naman. Kawawa naman yung apat na paa. Tingin. Sebi. Tingin. Magaling na. Uy. Kawawa naman yung apat na paa. Nagbukol. Hindi mo naman pwede inumin yan. Okay na? Sebi. Okay na? Mali yung paglingon, may nauntog sa pader. Uy, kawawa naman yung apat na paa na yan.